Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Para jamaah rahimakumullah, niku wau tebih sanget saking Bantur Kidul cakete segoro. Alhamdulillah saged ndugi bagi-bagi wekdal. Mereka kathah diserang Salafi Wahabi. Menawi kula batalaken sepisan gelo sanget teng pindho saat napa kesenengan Wahabi ini. Tapi menawi kula nyanyi mriki malih kedodoran. Akhirnya kula parani tapi mboten suwe-suwe. Terus mriki niki. Jadi padha rugine. Padha rugine tapi padha oleh. Muga-muga manfaat barokah. Para rawuh, dari sekian poin prinsip ajaran Islam, ajaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang diikuti oleh kita kaum Ahlus Sunnah wal Jamaah, itu senantiasa ambil titik tengah yang paling maslahat, tidak memihak, adil dalam berbagai hal. Tidak mau Islam yang diikuti Ahlus Sunnah wal Jamaah lalu hanya memperhatikan satu sisi, abai terhadap sisi yang lain. Mesti diambil tengah-tengah dalam banyak hal. Contoh, kalau kita akan sholat mau takbir Allahu Akbar, sudah qomat, tapi moro-moro krungu anakmu, bojomu atau sopo biur kecemplung sumur, sampean nggak boleh tak terus nih sholatku, bojoku mati yo ben ora oleh ngoten. Yang niku lek mboten wawasane mboten lengkap, hanya mikir sholat harus tepat waktu, sholat harus tepat waktu, Allahu Akbar tepat waktu. Akhirnya dia terpaku pada satu ajaran itu tok. Dia lupa bahwa menyelamatkan nyawa itu juga ajaran yang sangat penting dalam Islam. Wala tulqu biaidikum ila tahlukah. Jangan kau jerumuskan dirimu pada kerusakan, kehancuran. Napa petentengan tetap melanjutkan sholat sampai bojomu mati kecemplung sumur. Kayak napa? Nyuwun sewu, gak sida sholat wong durung takbir mawon. Ndang golek tali, ndang golek tambang, golek ondo. Napa niki? Nyelamatne bojone, mengko pun bisa diselamatkan. Nah, besok ana waktu 15 menit talapo. Wis sampean tolong iki rasane sik aku durung salat. Ndang wudu maneh terus gek ndang salat. Sampean nyuwun sewu, dari sisi syarak enggak ada yang salah. Salatmu meskipun di akhir waktu tapi sik ana 5 menit, sik ana 10 menit, sik ana seperempat jam. Toh nyawa istrimu terselamatkan. Kalau saya nyuwun sewu hanya terpaku menyelamatkan nyawa istri sampai enggak sholat belas, salah. Sampeyan kuenceng pokoknya sholat, bojoku mati yo ben juga salah. Mesti diambil jalan tengah. Selamatkan dulu, selanjutnya kon nerusne sapa, nek sampean sholat. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Sampeyan dokter lagi melakukan operasi bedah tengkorak, nopo-nopo terserah, yang butuh waktu berjam-jam, bisa sampai 4 jam, 5 jam. Tengah-tengah operasi krungu adzan. Ojo kok terus, yo iki, ditinggal salat sik. Ojo ngawur ae. Pasiennya yo mati. Itu berpikir sepihak, nyun sewu, koyok-koyok syar'i Islami, tapi itu salah. Memang salat awal waktu syar'i, bener. Tapi zaman ngotot sholat awal waktu sampai enggak tanggung jawab kepada pasien itu juga salah. Zaman ngatek nih pasien tok rasolat itu juga salah. Terus pun di para rawuh musyawarah ya begini. Iki nyun sewu, lek dewek sholat duhur ditinggal sholat duhur mati pasien. Tapi ayo wis wong papat sepakatan, ayo niat jamak takhir. Sholat zuhur dilakukan nanti di waktu asar. Tapi kalau gak musafir, gak usah kosor.
Nah nanti jam 4:30 selesai operasi, adus, wudhu, dokter papat itu sholat duhur, sholat asar, jamak takhir. Ngoten para rawuh. Dari sisi syarak rugi titik. Napa sholat nggak tepat waktu, tapi ya tetap sholat dan jamak kan ada dalilnya memang. Nah perintah Quran menyelamatkan pasien itu juga kita kerjakan. Itulah Islam. Jadi saat ini mulai modele dalil kita lali yang lain, dalil kita lali yang lain. Ngesakno warga ini enggak karu-karu. Milo untuk mengambil keputusan hukum itu harus ulama. Jangan yang bukan ulama, harus ulama. Napa ulama niku ayat iki roh, ayat iki roh, ayat iki roh. Hadis iki ngerti, hadis niki ngerti. Kok ida usul fikih niki ngerti. Bahkan sampai aturan bernegara juga ngerti. Menimbang semuanya itu, ini yang diambil. Niku lho. Jadi enggak merugikan sini, enggak merugikan sini. Niku jalan tengah. Nuwun sewu dalam hal makan. Ora oleh tiang niku nuruti cangkem tok. Ego sektoral, egosentris. Cangkemku seneng ya wis mangan. Kadung ngrasakne soto babat gaurih entek 3 mangkok wis. Lali piambek asam urat lho. Sak enak-enake cangkem mangan aja mung mikir nuruti cangkem. Pikiran darahmu, pikiran gulamu, pikiran darah tekanan darahmu, sak tunggalane pikiran koronamu barang ngono-ngono kuwi para rawuh. Menimbang dari berbagai sisi, meskipun zaman seneng sate, meskipun zaman seneng soto babat atau apapun, kalau ingin icipi titik ae. Apa Mas kok titik? Eling liyane, eling jarahe, eling diabetes. Ngoten niku lho para rawuh. Niku jenenge jalan tengah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Berbangsa, bernegara, Indonesia niki agamane macam-macam, sukune macam-macam, organisasine macam-macam, alirane yo macam-macam. Dan dulu semuanya ikut bareng-bareng berjasa memerangi Londo, memerangi penjajah. Tidak bisa orang Bali yang mayoritas Hindu klaim Indonesia negaraku, sing ngusir penjajah aku gak iso. Wong Bali memang yang berhasil mengusir penjajah dari Bali, tapi yang berjasa mengusir penjajah dari Madura orang Islam, bukan orang Hindu. Orang Madura yo kudu ngerti, sehebat apapun jasamu mengusir penjajah, hai Muslim Madura, sampean gak iso klaim Indonesia namamu. Sampean bisa ngusir penjajah dari Madura, ya, tapi yang mengusir penjajah dari Bali itu duduk Muslim, rata-rata kaum Hindu, ngurah rai barang niku lho. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Yang berjasa ngusir penjajah dari NTT rata-rata ya orang Katolik. Yang dari Sulawesi Utara atau siapa ya Sudarso atau Maluku orang non Muslim. Begitu juga sebagian Sumut dan seterusnya. Negeri ini merdeka oleh semua elemen, merdeka oleh semua pihak. Halo, paham enten iki? Sakniku semua ngototan nih, kudu aku. Lan kula Islami ngotot, Kristen ngotot, Hindu ngotot, NU ngotot, Muhammadiyah ngotot, PKS ngotot, ATI ngotot, Syiah ngotot, Sunni ngotot, lek buyar negara niki. Ngerti jenengan iki? Nah, mila para rawuh ambil jalan tengah. Terus mesti jalan tengah. Nyuwun sewu, lek NU ngotot robek merah putih, ganti bendera NU, ya Pak Amin muring-muring. Ngoten. Lek Pak Amin dawuh robek merah putih, ganti bendera Muhammadiyah, ya Marzuki muring-muring. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Langkah dah. Robek bendera merah putih, ganti bendera salib, wong Madura muring-muring. Robek merah putih, ganti bendera takbir, la ilaha illallah, wong Bali muring-muring. Nah, ternyata merah putih itu harus merah putih, jangan diganti yang lain. Karena itu yang sejak Indonesia merdeka yang diterima oleh semua elemen
bangsa. Dan merah putih sanggup kok menaungi merah putih dalam kula tetep Muhammadiyah nggih monggo. Merah putih dalam kula tetep NU nggih monggo. Pokok jok ngisruh. Merah putih kula tetep Kristen sakarepmu monggo. Ngoten. Kenapa merah putih tidak yang lain-lain? Karena itu jalan tengah yang diterima oleh seluruh elemen bangsa. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Terus jenengan ngeten iki. Ajaran Islami wasatiyah ngoten niku. Khairul umur awsatuha. Sebaik-baik sikap, perilaku, keputusan itu ambil yang jalan tengah. Hadis para rawuh. Hadis iki bertentangan dengan iki bertentangan dengan iki. Sama ambil iki tok buat niki salah. Sambil ambil iki tok buat niki juga salah. Wong Quran sudah mengamanatkan enggak boleh membuang satu hadis pun. Semua ajaran Nabi pokok sahih harus terima semua. Wa ma ataakumur rasul fakhudhuh. Nah apa baik sebabe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya terekalak kebi. Iki mari teko bantur iku. Malih bahasane ngene iki. Ajaran apapun yang telah dibawa Rasul padamu ambil semua, jangan ada yang ditinggalkan. Pendek kata membuang hadis itu salah. Nah, tiang kalau nggak pinter-pinter mencari titik temu, kadang top ambil satu sisi hadis ini, hadis yang lain dibuang, dan itu melanggar Quran yang Quran perintah fakhudhu, ambil semua. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Contoh misalnya di hadis riwayat Tirmidzi, Nabi bertamu kepada seorang perempuan karena kendinya digantung di ruang tamu, Nabi terpaksa minum sambil berdiri. Ngoten. Itu sampean nggak boleh mengatakan kenapa minum berdiri, sunnah Rasul. Karena Rasul minum sambil berdiri. Padahal ada hadis satunya sahih riwayat Imam Muslim, la yasrabanna ahadum qa'iman. Jangan sekali-kali kamu minum sambil berdiri, nggak boleh. Terus gimana ini, Mas? Nah, kalau zaman berfatwa haram minum sambil berdiri, zaman mengharamkan Rasulullah. Wong Rasul pernah minum sambil berdiri. Kalau zaman bilang minum berdiri sunnah Rasul, zaman juga menyalahkan dawuhnya Rasul yang melarang minum sambil berdiri. Nah bagaimana? Menurut ulama tengah-tengahnya larangan itu nggak sampai haram makruh. Dalam situasi normal nggak terpaksa, nggak darurat, minum sambil berdiri makruh. Tapi kalau dalam kondisi darurat kayak Nabi, timbang nggak nginum tambah ngelak nggak karu-karuan. Sementara kalau ngenteni nunggu gak iso kendine di gantung lah, terpaksa minum sambil berdiri nggak apa-apa. Dengan cara begini hadis ini dipegangi, dalam situasi kedaruratan pakai hadis ini, dalam situasi normal pakai hadis ini. Paham ya? Ngoten niku jenenge berpikir jalan tengah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Zaman pengen rabi, nikah sunnah Rasul. Tapi mencari calon istri yang memenuhi syarat 4 syarat sempurna, 4 sifat sempurna, solihah pol, akhlake pol, nasabe pol, ayune pol, sugie pol, itu juga anjuran Rasulullah. Cuma masalahnya sampean gak iso oleh wong wedok sepol-polan niku ideal banget. Wong sampean niku gantengmu ya sakmono, sugihmu sakmono, pintermu sakmono, ngotot apa Mas gak rapi-rapi. Ini sunnah Rasul Mas. Pokok sebelum dapat wanita yang kriterianya kayak begini, saya nggak nikah. Ini sunnah Rasul. Tapi gara-gara ngono sampai umur 50 gak rapi-rapi, yang itu juga melanggar sunnah Rasul. Nah, gitu loh. Bagaimana Mas? Ikhtiar nyari yang kufulah, level sepadan. Kira Mas kalkulasi nih zaman ini. Gantengku sakmene, pinterku sakmene, sugihmu sakmene, nasabku sakmene, total jenderal dikalkulasi nilaiku 70. Ya wis lah. Lek oleh wong wedok oleh nilaine 71, 72, ya wis trimo. Ngoten lho.
Dengan begitu sampean ndang rabi nglakoni sunah Rasul, meskipun sedikit agak rugi tentang sunah Rasul yang satunya tadi. Napa wau? Cari istri yang kriterianya ideal. Niku jenenge jalan tengah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Pun. Nah, sekarang terkait dengan ulama-ulama Indonesia, itu juga seperti itu, berpikirnya jalan tengah, ojo ngoyo ae. Antara amar ma'ruf nahi mungkar dengan dakwah itu dua hal yang berbeda. Dakwah itu berupaya ngepek atine wong. Dialusi, dirayu-rayu, dicedeki, disayang-sayang, dikirimi pulsa, diakrabi. Lek cara wong desa, mbah kiai desa, masih tanggane si abangan durung salat, kadang Kristen barang, ya diundang genduren, ra gelem teko ya diteri berkat, diakrabi, diguyupi, mereka mantu ya bowo. Niku enggak dalam rangka dukung maksiate, enggak dalam rangka dukung Kristene, upaya alon-alon ngepek atine, cek gelem didakwahi, cek gelem tertarik masuk Islam. Dan kiai juga enggak bodoh, berkat diterne ning tangga-tangga sing durung salat, berkat diterne ning tangga sing tasik Kristen, niku disuwuk dhisik, ngoten lho. Halo. Muga sing mangan sego iku oleh hidayah, Al-Fatihah. Ngoten niku. Nah, sing gak ngerti, wong niku dalam rangka dakwah pelan-pelan menarik mereka, sing gak ngerti plus rodok geting karo kiai, plus kena hoak-hoak, malih nuduh-nuduh kiai liberal. Ngoten niku. Kiai dukung kristenisasi, apanya yang didukung? Memang dakwah nggih ngoten niku. Lah wong Nabi duwe tangga Yahudi lho lara ngono ya disambangi disuwuk sampai waras ngono niku. Halo. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Kepentingan dakwah butuh kelembutan. Tapi kepentingan amar ma'ruf nahi mungkar butuh ketegasan. Qulil haqqa walau kana murran. Terus pundi para tegas terus metenteng sampean gagal berdakwah. Kiai kereng medit pisan. Sampeyan terlalu lentur, ngayomi, ngakrapi, guyupi, berbaur dengan siapapun. Akhirnya ketika mereka melakukan kemungkaran, sampeyan bisu, nggak iso bersuara. Padahal amar ma'ruf itu penting. Layan apa? Jalan tengah. Satu sisi sampeyan ayomi tonggo-tonggo, ada yang abangan, ada yang non muslim. Mereka nyuwun sewu mati ya diselawat, mereka nyuwun tahlilan ya ditahlili, nyuwun talqin ya ditalqin, senajan arang-arang salat dalam rangka ngepek atine. Halo. Kadang nyuwun sewu enten tangga Kristen tapi mbiyen bae Islam, kepengin nyelameti bae kula pengin kirim donga teng mbah kula jenengan rawuh, ndugi mawon. Tapi njaruk syarat halal. Jare teko catering lho ya, do mbeleh dhewe pitike nggih. Syukur pitike dibelehne santri nggih. Ngoten. Sepisan bae sing muslim itu berhak untuk dikirimi donga. Lah dhek non muslim gak iso ngirimi donga ning bae. Sing iso sesama muslim. Ngoten para rawuh dalam rangka ngepek atine. Di sisi lain barangkali ana tangga adu jago, ana tangga togelan. Sama juga nyuwun sewu, juga perlu amar ma'ruf nahi mungkar. Nah, sampean kudu kenal karo polsek, kudu cedhek karo polisi satunggalane. Ana adu jago ning ndi rame-rame ana judine. Aja teko dhewe kiyaine. Terus pundi? Pemane terus nggo serban takbir ngono. Ora sida dakwah sampean cukup njaluk tulung kanca-kanca polsek, Pak Polisi tulung temeriku enten judi sabung ayam nggih. Dengan begitu fungsimu amar ma'ruf jalan tapi pakai tangan orang lain. Nah, orang kampung tetap gelem mok dakwahi.
supaya sampean terkenal lemah lembut. Niku lho para rawuh. Aduh. Ngoten niku jalan tengah. Enten tiang top, anake kiaimu, anake gurumu, atau katanya keturunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tapi melakukan kesalahan dan nyata-nyata salah. Kalau sampean ketegesan amar ma'ruf nahi mungkar, woi mungkar, ya salah. Sama ini anak putune kenaro dadak ngelingne dengan cara nggak punya toto kromo. Tapi sampean mendiamkan kemungkaran juga salah. Halo. Terus pun di para rawuh, barangkali di situ nyuwun sewu ada habaib lebih sepuh. Dengan sowan mawon dengan habib yang lebih sepuh, beb nyuwun tulung beb dalam astu nyuwun tulung. Teng mriku enten peristiwa ngeten beb jenengan rawuh piyambak jenengan dawuhi. Selesai. Adab tetap sampean jaga. Qulil haqqa walau kana murran juga jalan. Ngoten niku jalan tengah pun. Jadi sekali lagi dulu setelah peristiwa 65 terus PKI dibubarkan oleh pemerintah. Nah, terus mendi para rawuh yang dilakukan kiai bagaimana alon-alon ngajak X65 itu gelem tahlilan, gelem Jumatan. Hari ini para rawuh, anak cucunya orang yang mungkin tersangkut kasus 65. Sing mondok lho wis akeh, sing dadi pengurus takmir wis akeh, sing kaji ya wis akeh, sing hafid Quran ya wis akeh. Hari ini lho. Lah nggih mboten. Nah, kalau kita terus nyuwun sewu, awas komunis, tetap mau mengusui ya moring-moring. Mereka bilang, aku lo mau jak tahlilan yo gelem. Aku mau jak ngurusi takmir yo gelem. Anakku mau kongkon mondok nih tak pondok nih. Ngono pancet mau mengusui, mau ilok-ilokne PKI karepmu iku opo? Paham ya? Didukung paham komunisnya salah. Dibiarkan paham komunisnya bergerak, berkembang juga salah. Tapi mau atasi dengan cara mau ilo-ilone memusuhi. Padahal wis mulai gelem sholat, gelem Jumatan itu juga salah. Pandai-pandailah ngomongin apa? Ya yang ngomong ngepek perasaannya, tapi tetap mewaspadai. Sisi jahatnya itu jangan muncul kembali. Dilmenten. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Cuma wong ya apa sih kiai? Apa sih kiai yang di jalan tengah ngoten niku? Pas dia nyuwun sewu kenceng amar ma'rufe dituduh radikal. Pas dia kepengin dakwah ngepek atine wong abang-abangan dituduh bersatu dengan komunis. Remonen. Tiba apa saja. Padahal mau ambil yang paling maslahat. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. La tusafir imra'atun masirata yaumain laisa ma'aha zawjuha au dzu mahramin. Riwayat Imam Bukhari. Janganlah seorang perempuan pergi sendirian dalam perjalanan 2 hari 2 malam. 2 hari 2 malam jalan kaki di padang pasir zaman itu. Itu kira-kira perjalanan sekitar 80 sampai 90 kilo. Nggak boleh orang perempuan pergi sendirian, yo bengi yo awan, apa maneh situasinya kayak padang pasir bahaya tanpa ada suami yang menyertai, tanpa ada mahram famili yang menyertai. Para rawuh, ini hadisnya sama, cuma ulama yang hidup di wilayah yang kerawanan keamanannya beda, meskipun juga tahu hadis ini, kadang berfatwanya juga beda. Ulama Saudi yang di sana masih ada padang pasir ratusan kilo,
Dan kalau ada perempuan lewat di tengah-tengah padang pasir, nyun sewu, mungkin ada penyamun kaum Badui niku dirampas juga. Kadang ono macan sak tunggalane. Kadang tersesat jalan ketelak ngombe, ka ono banyu, ka ono Indomaret sak tunggalane. Nah, rata-rata kalau ulama sana tetap sesuai dengan hadis ini. Dan memang Nabi menyabdakannya sesuai pas dengan konteks situasi Arab ketika itu. Berbahaya perempuan zaman itu dalam situasi keamanan seperti itu pergi sendiri sehari 2 malam. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Para rawuh, sakniki juga zaman Nabi luwih nemen bahayane karena wong sik didik bahaya. Sakniki wis rame niku lho. Niki wong wedok umroh pemane wayu pisan. Wong Malang wayu sik semlohe umroh, dadak naksi dhewean. Niku yo setengah Arab iki lho. Bahaya. Nah, sementara kondisi di Brunei enggak seperti Saudi. Kondisi di Malaysia enggak seperti Saudi. Kondisi di Indonesia enggak seperti Saudi. Enggak sepertinya di mana? Nyun sewu. Bocah mahasiswa teko Kediri kuliah ning Malang ngebis dhewe. Selama ini dia aman-aman. Ngoten lho, halo. Kerawanan keamanannya antara Arab dan Indonesia beda. Nyun sewu. Kalau zaman Nabi lewat padang pasir sepi, lek wong wedok lunga dhewe ya dhewean tenan wis. Berkilo-kilo bahaya. Sementara sakniki teko omah dhewean. Mungkin teko terminal wis ana wong akeh. Numpak bis hati, kok hati apa saiki Bakong? Numpak bis Bakong mudhun Nandung Sari sak bis isine yo wong akeh. Tingkat kerawanannya beda dan enggak sampai masuk kategori dhewean. Niku mboten. Nah, dari situ nyun sewu harap dimaklumi kalau ulama Indonesia yang kondisi keamanannya jauh beda dengan ulama Arab lalu berfatwa beda meskipun hadisnya sama. Nyun sewu ngoten niku juga umat perlu maklumi. Ojo salah sesat hadisnya iki lho, ojo ngono. Orang berfatwa juga berdasar situasi. Nurut Quran babi haram, nurut Quran bangkai haram. Tapi permasalahannya zaman sedang terjebak di tengah hutan, makanan habis, panganan habis, ono babi. Piye iki? Ditembak ora babi? Nek enggak nembak babi, enggak mangan babi mati zaman. Nah, andai orang itu akhirnya oleh ustadz, mau makan babi, tapi sak cukup ya akeh. Terus ngiris 5 ngiris wareg wis mlaku maneh. Ustadz iku ojo, ustadz sesat sampean menentang Quran ojo ngono. Qurane weruh ustadz iku, tapi situasinya memang beda. Sami ngoten niku lho. Halo. Ngerti jenengan iki? Jadi kalau kadang antar ustadz beda pendapat karena di latar belakangi situasi keadaan yang beda, harap maklum meskipun hadisnya sama. Ngeten-ngeten lek mboten ngerti para rawuh. Senengane nyala-nyalane. Apa maneh rumek teko YouTube tok. Enggak melok ceramah langsung ngeten iki. Nggih oleh teko YouTube diedit, dikomentari dhewe. Wis wong gak ono benere wis. Ditambahi rasa geting wisan wis ketemu setane wis. Mboten ngoten niku, Islami mboten ngoten niku. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Para rawuh, kadang nyuwun sewu di keluarga ngene enten rondo. Rondo dagang kulak nopo, kalau trep pakai ini gak oleh lunga dhewe, gak sida kulak barang. Katanya hadis niki harus disertai suami. Suami sing ndi wong rondo. Halo. Mbok yo disertai sanak famili yang laki-laki, bapake wis mati. Dulu reli mau wedok kabeh. Anake telu yo wedok kabeh.
Terus piye? Kadek situasinya situasi Indonesia yang dari sisi kerawanan keamanan nggak terlalu rawan seperti di Arab. Wong koyo ngene iki, lek suwan kiai Mbah Yai, kula wancine menapa niki kulak pecel teng Blitar numpak bis kiai. Haram ra oleh. Nah kula nek mboten mangan kiai. Dilarang gak mangan. Ngene mengke. Dioleh nih koyok-koyok nabrak hadis niki. Tapi lek tiang pakai analisa lengkap. Napa nabrak niki dilarang karena situasi kerawanan keamanan. Sementara mungkin Blitar ke Malang naik bagong satunggalane, kadhe yo ana telepon, mungkin piyambake ngerti lungguh jejer wong padha wedoke satunggalane ngoten. Nah, andai kiai itu membolehkan niku nyuwun sewu nimbang berbagai sisi. Ojo diarani kiai enggak roh. Ojo diarani kiai enggak roh dalil ngene iki. Makane lek nurut Imam Syafi'i dari analisa sisi keamanan, Imam Syafi'i tahu hadis ini. Tapi Imam Syafi'i berpendapat ngenten para rawuh. Kalau perempuan pergi rombongan dan aman, sesama perempuan enggak haram. Sebab yang haram itu pergi dewean, apalagi situasinya enggak aman. Imam Syafi'i lek rombongan gak apa-apa. Nah sekarang lunga itu hampir tidak berombongan. Mesti rombongan. Teko master nih sepeda. Nang terminal nang kene numpak mikrolet ana wong 5, wong 4 yo rombongan. Teko Arjosari numpak Restu yo rombongan. Mungkin teko Surabaya kono numpak mikrolet maneh yo rombongan maneh. Wis teko sanak famili teng Surabaya mriku. Sing penting aja nemen-nemen, ngono yo ngono nanging yo aja ngono. Supeh terus kiai wis ngolehne blakrak sak karepe dhewe. Ngono yo aja. Ana perlune blakrak. Lha apa dolen oleh kok karo kiai. Kiai enggak ngolehne sing ngono iku. Sing kulaan terpaksa wae lho. Apa kulaan pecel wae lho. Nek ditambahi wal blakrak yo aja. Dil Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Berikutnya para rawuh, la tunza'ur rahmatu illa min syaqiyyin. Tidaklah dicabut rasa kasih sayang kecuali dari orang yang orang itu mesti bakal cilaka. Ojo sampai enggak duwe kasih sayang, duwe murid mau kamplengi. Umat orang awam salah malah mau ilo-ilone. Bego, kafir, goblok, setan. Ojo ngono. Wong bodoh iku dibimbing. Wong bodoh didongaaken. Kayak Nabi lu dibalangi watu karo wong Thaif sampai gocer getih. Nabi ndonga Allah mahdi qaumi fa innahum la ya'lam. Ya Allah paringi hidayah tiang-tiang niku Gusti. Balangi kula ancen durung ngerti. Lah ngoten niku. Jadi Nabi mboten purun melaknati mereka. Nabi mboten purun balas batu kepada mereka. Sakno. Duweni rasa welas, duweni rasa kasih sayang. Orang non muslim aja malah mau kamplengi, aja mau pateni wong dia enggak merangi Islam. Lek non muslim mau pateni kasihan dia, mati kafir. Wis mau larani donyane neraka akhirate neraka saaken. Alon-alon wae berkat disuwuk, muga-muga suwe-suwe oleh hidayah. Meskipun tua, alhamdulillah masuk Islam. 2 hari setelah masuk Islam mati, lumayan. Niku lho jenenge wong duwe rasa welas sakno cah lek tangga iki mlebu neraka. Alon-alon tak dakwani, ngono lho. Ngerti jenengan ngene iki. Lek teng umat ngamukan, teng murid ngamukan, teng lawan politik ngamukan, teng organisasi liya ngamukan. Andai bisa mengambil alih kekuasaan lewat cara ngamukan, nyun sewu kelompok yang dikalahkan secara paksa dikudeta, yo enggak terima loh, menyimpan dendam kusumat. Diam-diam mereka terus konsolidasi membangun kekuatan
Suwe-suwe jarak 2 tahun ganti kudeta. Sing dikudeta ra trimo maneh. Membangun kekuatan jarak 3 tahun ganti kudeta, gak mari-mari kaya nyun sewu Libya ngoten niku, kaya Afghanistan. Apa arep model ngono kuwi? Soro-soro cilaka-cilaka orang yang berjuang berdakwah tanpa ada rasa napa? Kasih sayang. La tunzaur rahmatu illa min syaqiyyin. Tidaklah dicabut rasa belas kasih itu kecuali orang itu mesti bakal cilaka. Naudzubillahi min. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Para rawuh, hampir semua santri Pondok Gading Kota Malang, Mbah Bedowi, Mbah Yaya, itu hampir semua alumni dadi ustaz, dadi kiai, hasil kabeh. Padahal niku duduk pondok salaf las. Niku pondok kutha, santrine mahasiswa. Mondok Sidokiri dadi kiai wajar. Apa bendino ngaji tok gak ate kuliah. Pondok Lirboyo dadi kiai wajar, bendino ngaji. Mondok ning Yaman kono mulih dadi kiai wajar, bendino ngaji tok. Lah teng Gading nih kuliah Brawijaya, kuliah UM, kuliah Tiki, kuliah ITN, Unisma. Mereka setelah pulang ke Gading ngaji, itu sisa-sisa tenaga, sisa-sisa pikiran, sisa-sisa waktu. Nggak mungkin ngaji ning Gading dimaksimalkan. Arek-arek wis kesel. Gue sik nggarap tugas barang, sik daring barang. Loh, Pondok Gading yang hanya memanfaatkan waktu titik-titik sisa-sisa kuliah nih. Niku lho iso nyulap santri padha dadi kiai, padha dadi alim-alim. Napa para rawuh? Kiai Gading gak ana sing ngamukan. Ayolah delok. Mbah Iman sabar. Apa maneh Mbah Iman? Nemoni tamu nggih Yai. Terus pundi Kiai? Ngono alus. Lha iku mondok nang Gasek dia bundas kabeh. Naudzubillah min dzalik. Muga-muga ora. Wong kiyaine kereng. Ngoten niku para rawuh. Dengan kasih sayang sukses. Sukses kiyaine, suksesan santrine. Ngoten lho. Lelek kumerengan ya. Santri ini sepi. Ngamuan, plong. Wonten sijine pondok. Alime alim para rawuh. Mung rasa welah niki kirang, ngayomi niki kirang kuwang. Lha niku senajan ngawalim kaya apa? Ngawalim. Ya murite santrine kongkon ewon-ewon mboten iso. Paling-paling ya 14, 15, 17 ngoten iki. Nih priok sapa sing kuat salah titik pleng. Mlebu jeding gedene rada becek teles ya pleng. Nabi sukses berdakwah mboten perkara kerenge. Napa? Lemah lembut kasih sayang. Fabima rahmatim minallah lintalahu. Wahai Muhammad, karena kau dapat kasih sayang dari Allah, bermodal kasih sayang itulah kamu bersikap lemah lembut kepada umat, kepada sahabat. Walau kunta faddan ghalidhal qalbi lang faddu min haulik. Nek sampean keras kepala, kasar, ngamuan, pujer kabeh, buyar kabeh lang faddu min haulik. Nabi sukses krana sabar, krana lemah lembut. Para rawuh, barangkali kita hari ini dihadapkan pada sandiwara, drama, macam-macam. Pola tingkai tiang macam-macam. Ono sing ulama dandane biasa, ono sing gak ulama dandane kaya ulama. Ono sing sabar, ono sing ngamuan, ono sing bijaksana, ono sing keras, sak tunggalane. Barangkali ngeten iki cukup menjadi nyun sewu pegangan, rujukan kepada siapa hati ini berlabuh
kepada siapa kita harus ikut, ngeten. Sapa sing kena didadekne panutan. Lek mboten ngoten, pertama nyuwun sewu ngrusaki persatuan. Ping pindho mboten cocok kalau anjurane Kanjeng Nabi. Ping telu biasae mboten sukses. Mboten sukses. Kula Sumer para rawuh teng salah satu daerah nih. Enten kiai kawureng. Padahal ngalim pol bahasa Arab yo wes maca Sahih Bukhari. Tapi santri salah titik ini timbali. Jenenge bocah mungkin arep metu lali gak kopian. Kula Sumerep biyen. Teweluk, "Hit. Ndasmu apik men." Ora dikopiai. Pondokne botot diasap mriki. Nggih angel. Napa? Santrine kon sukses angel. Nah, Gus Bahak nih. Gus Bahak dawuh, kenapa kita perlu sesekali ngajak anak, istri, camping lah, napa rekreasi, seneng atine, dijak mangan-mangan apa? Ayam-ayam bakar, atau cara rame-rame di pinggir laut, ikan-ikan bakar. Katanya Gus Bahak, biar anak-anak itu seneng dengan bapaknya, mencintai bapaknya, mengidolakan bapaknya, sehingga kalau di mata anak bapak itu benar-benar top, bisa diidolakan, dicintai. Nah, sewaktu-waktu mereka dikandani nak sholat nggih Pak, mari ngene ngaji ya nggih Pak. Sing ngandani itu orang yang menjadi idolanya dengan kasih sayang enten para rawuh. Nah, coba bapak ngamuan salah titik blok, ya wedi lek ana bapak itu, bapak rano renek. Wis gim-giman maneh. Mungkin para rawuh. Sekali lagi ojo sampai hilang rasa kasih sayangipun. Pun niki mawon para rawuh, mugi-mugi enten manfaatipun. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma zidna wa la tanqusna wa akrimna wa la tuhinna wa atina wa la tahrimna wa ardina warḍ 'anna. Allahumma innana du'afa faqawwina wa innana adilla fa'a'izzana wa innana fuqara farzuqna. Allahumma rzuqna rizqan jadidan wasi'an katsiran halalan thayyiban mubarakan fih. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Amin. Fatihah ping pindah untuk Malang, kula mireng-mireng muga-muga mboten barangkali nggih cirose Pak Wali Kota kali sinten kenging corona di Fatihah muga-muga enggal waras. Malang muga-muga ndang bebas teko corona. Amin Allahumma amin. Lajeng niku wau pengumuman duka resmi wonten tirose Wakil Gubernur Jakarta juga gubernurnya juga positif corona. Monggo mungkin di Fatihah muga-muga enggal waras. Lajeng Ketua NU, Ketua Muhammadiyah, Pak Said, ugi Pak Haidar Nasir secara gentle terang-terangan juga menyatakan tirose kenging corona. Muga-muga ingkang paringi saras bihaqqil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.